Ӧтлытӧг шылад улӧ йӧктӧм и гажаысь гажа ру. Ставыс тайӧ ёна воис сьӧлӧм вылас Сергей Лазаревлы. Сьылысь шуис Лидия Уляшеваӧс рытлӧн шӧр кодзулӧн. И весиг йитчис сыкӧд да сиис дзоньвидзалун и кузь нэм. Огромное количество, конечно, ну, комментариев, многомиллионные просмотры. Это замечательные женщины, которая танцевала, бабушки, которая танцевала у меня на концерте. Мы, конечно же, ее разыскали, мы, конечно же, узнали, кто это, как ее зовут. Ее зовут Лидия. У нее очень непростая судьба. Уна во нин Лидия Витальевна ветлӧ радейтана сьылысьяслӧн концертъясӧ. 2017-ӧд воын «Оттаман» котыр петкӧдчӧм бӧрын федеральнӧй СМИ шуис сійӧс рок-бабӧн. А 2019-ӧд воын пенсионерка ӧти сценаын йӧктіс Филипп Киркоровкӧд. И биться сердце стало чаще. Она поймала свое счастье. Под ритмы Ибицы кружилась и влюбилась. Сэки роликсӧ видзӧдлісны матӧ миллионысь, а Лидия Витальевна лоис нималана диско-бабӧн. «Руки вверх», Леонид Агутин и весиг юркарын том йӧзлӧн лун. И пыр медводдза радын. Я люблю рок-музыку, хит люблю. Это зажигательно люблю сильно. Я это с детства ещё мечтала это. У нас это приезжали корреспонденты в клубе, сказали, кем дети стали, а я хочу петь, танцевать, я всю жизнь мечтала это, танцевать и петь. Я с барабаном тоже увлекаюсь. Детство это, там ездила в деревню, там всё это, всё барабанами этот. 16 лет в это увлекался я барабаном, то есть всё это. Раньше гармошка, да, это была, это как балалайка была. А сейчас всё уже, потом стала жизнь ещё этот, зажигательной рок-музыки стала. Но олӧ ань гӧля, ӧтнас, а пенсияыс ӧдва тырмӧ кӧртымавны ичӧтик жыр. Сэні абу душ и пусьыны некӧн. Отсалӧны волонтёръяс. Лидия Витальевна нам никогда не говорит про свою судьбу, поэтому... Да, у меня жизнь вертомашками ходит, вертомашками. Вертомашками? Да. Сергей Лазарев кӧсйис отсавны олӧма аньлы оланінӧн. Лидия Витальевна вӧрзьӧдіс сьӧлӧмсӧ и мукӧд артистъяслысь. Рэпер Джиганлӧн гӧтыр Юлия Самойлова, миян землячка, корис диско-бабӧс гӧститны ас дорас. А концерт котыртысьяс асланыс гажъяс вылӧ. Большое количество телеканалов, различных изданий тоже звонит мне и спрашивает, чем могут помочь, просят контакт. А генеральный продюсер телеканала РУ-ТВ Михаил Богомолов позвонил мне и сказал: «Давайте пригласим ее на премию РУ-ТВ, покажем ей», потому что у Лидии Витальевны была мечта попасть в Москву на какой-нибудь большой концерт. И вот я уверен, что эта мечта исполнится. Та кадӧ Лидия Витальевна ачыс нин лоис кодзулӧн, сійӧс тӧдмалӧны ывлаын, окотитӧны фотографируйтчыны, нимкодясьӧны сылӧн гажа руӧн. Ой, а можно с вами сфотографироваться? Селфи знаете, как делаем? Как вас зовут? Лидия Витальевна. Лидия Витальевна, это же вы теперь звезда. Анастасия Тюрина, Ксения Лосева, Антон Булаев, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.